Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya foila cúrur mazé de asé añí. Er de asé Thome Naing oddo Khainthouka. Thome Nainge de asé Bangladecór midiyar interview, ar de asé Khainthoukaye Bormar mazé Mogor de asé TV channelor mazé de asé press conference goijjé de ére hoiyé de hotá inor uore foila cúrur mazé de asé hoiyum. Kiyólla inor uore respond goron time óiye, zorurot óiye, etolla. Tóile ehón Khainthouka ze hotágin hoór, inor juab hone dibo Rohingya koumor? Tóile átiyaror partir juab átiyaror partittú diya foré. Ítara átiyaror parti, átiyaror partir juab átiyaror partittú diya foré. Tóile ese ehón añára de asé Rohingya hoódde ibá uggúa zobinola koum. Tóile zobin yián Arkanor zobin hoódde yiánor mazé de asé decade by decade táikke de, century by century. 1784 mazé Mogettú Bormíse loi félai de no. Zaga yiánor mazé 2000 bosór dóriyóre Mog oddo Musolman mili mili Mogor borang oddo Musolmanor borang ókkol, bacá ókkol guzori giyé de dec. Yián cúde Mogor eka hók no, tar basiyó ese Mog powerful, taráttu capacity óiye, taráttu ability óiye, etolla bóli tará de asé aijja hótare sari hoór. Rohingya koumor nam no dóri, Rohingya nam no loiyóre, Rakhine Brain e hoóde Mohbangor mazé hoóde 2017 name resettlement goijjé de time ot giyé goi de dhoka siboinné de Bangladecót manúic inore añára hoóde wafes aníyum, zodi añáráre Bangladec endilla UN beggúne zodi añáráre recognition gore, añáráre zodi mani lo. Demand hoçé so, ítarare zodi kanuni government hísafe Mogor ULA oddo ere kanuni government hísafe mani loile, tará Rohingya ókkolore wafes loibo. Iín óilde political kéla. Tóile ítara 60 percent foijjonto iín Arkanor zobinot dohól tarár átot buli hoór, 60 percent. Tóile Thome Nainge yó hoiyé, ítar loiyóre UNO de asé contract goijjé, UNO de asé kessú maincé United Nation or. Tóile ítara Rohingya ókkol nibolla, tará de asé Rohingya ókkol loizaiyum hoilé kessú dece dhas gorí support goríbo taráre, yíanolla tará de asé hoódduwa. Tóile ehón hotá aiyédde taráre juab, hátiyaror juab, hátiyaror partir juab, hátiyaror partittú diya foittó. Tóile añáráttu endilla brave, hímmotola, añáráttu takotola beçain Rohingyattu aijjó no bone, Thome Naing oddo Khainthoukaré de asé juab dibolla, hátiyaror partire hátiyar di juab dibolla. Ítara zendilla niki háñci kúci duniyai loiyóre tará de asé azadi gorí félai, azad loi félai ebong gorí. Tará eddur goijjé kamiyabi, tará hoibar taráttu hók boinné, tará etolla hoór. Lekin Rohingya koumor solution ki? Rohingya koum ki Mogor under or mazé, Mogor under e second class hísafe táka foribó, gulami zindigi gorí? Duniyai do UN e gorí dibo, ute gorí dibo, iín Rohingya ókkololla hono solution no óibo. Zaga yíanot zetará powerful, ítarar hotá motafek, ítara zendilla sa, endilla gorí duniyaiye Rohingya ókkolore zodi wafes der hoileyó, endilla gorí dibo de. Zaga yíanot zodi Moge government bande, Mogor under e dibo. Zodi Bormar NUG r under e aiye, NUG e under e dibo. Zodi military táke, military under e dibo. Tóile Moge ítara hoór, añára de asé 60 percent foijjonto decor mazé añára de asé, Arkanor mazé añára de asé hókumot. Añára fulic training gorír. Añára tará yong baindí. Añára endilla ócorom ókkol dir, en hoór. Tóile ehón Rohingya koumor dase, añí barbar hoir, Rohingya koum, dase átiyaror partir juab átiyaror partittú diya foré, átiyar olattú diya foré. Zendilla dase kainto kaiye dase press conference gorí midiyar muúntu dase hoiyé, endilla midiyar muúntu aiyóre Rohingya koumor átiyaror partittú hoó foittó. Añárar átiyaror parti ola hoçé. Yar age 1990, 91, 92, 90 thaimor mazé to dece bidece zaiyóre dase héndilla midiyar muúntu añára Bormare mariyum, gasór fata no rakíyum hoitó. Tóile ehón solution ki? Ehón iínor juab zodi átiyaror partiye di no farer hoilé, ehón Rohingyar dase activist ókkol, Rohingyar leadership de báiyain ókkol, tóile ítarattú iínor uore ki báfa foribó? Ítarattú ki báfibar thaim óiye? Náki ítara hotúnor mazé tará dase Mogor ULA er dase juab dibo? Tóile ehóno ki thaim óiye náki no? Iínor uore tarattú báfor zorurot. Añárar politician ókkolottú. Añárar nengei tamma ókkol asé, añárar nengei party ókkol asé, tarattú yó báfonor zorurot. Thaim íba kiyólla? Ki Arkanor Mogor government aile tarár loiyóre añára ki negotiation goríyum? Tarár loi ki añára, tará añáráre as a Rohingya hísafe añára full fledged citizen, tará zodi añáráre guaranteed gorér hoilé, añáráre tará zodi bái banar hoilé, añára ki tarár loiyóre negotiation gorí fariyum, reconciliation gorí fariyum? Toi tará to aijjó foijjonto añáráre Rohingya hísafe tará accept no gorér, tará dase Bangali en hoór, Arkanor Muslim en hoór, Musolman en hoór. Kiyólla zodi ehón Arkanor mazé powerful ethnic group hísafe Rakhine. Ehón Rohingya zodi tará ethnic group hísafe tará zodi accept gorér hoilé, tóile tarár ziba niki atomic power asé, íba dase bák óibo, divide óibo, etolla tará báfi sindi óre Moge tará dase goríbo. Ítara honó sohóse Rohingya koumore accept no goríbo. Toi ehón añára hon position ot za foribó añárattú? Tóile añí clear goríbolla sair, añárar activist ókkol, leadership dódde báiyain ókkol. Tóile ehónor time ot Moge tará zettór mazé Arkanot powerful. Ehón tará Arkanor mazé tará dase already duniyair media ókkol, tará duniyair dase recognition sar. Tará deci bideci international media ókkolore tará dase loi contract gorí tará, tará ki hoó, tará dabi ókkol, demand ókkol tuler. Ítara Arkanor dase government hísafe tará declare gorér. Tóile ítara insaf adalot, insaf goríbolla endilla dase fulicor training gorér buli hoó. Tóile fulic dibolla, tóile hár department ore tará dase banai aner buli hoór. Justice system aner buli hoór. Tóile Rohingya koum hoçé? Rohingya koume ICJ insaf goríbo, Argentina insaf goríbo, ICC insaf goríbo, insaf orikká? Toi insaf aite aró 10 bosór lagibo, 20 bosór lagibo. Etodine Arkanor mazé Mogor ettú dase government furan ói zaiboi. Tóile ehón ítara Arkanor dase zeba tará dase strategy plan program íba tará dase átot loi félaiye. Toi ehón añára ki gorí fari? Añárattú ki gorón zorurot? Tóile añárar ki activist ókkol, añárar politician ókkol, añára tarár loiyóre ehón hondilla dase hoi fari? Ítarar loi añárar loiyóre hondilla dase hotá solai fari? Inor mazé añárattú dase añára ki atomic power bák goríyóre añárare ethnicity zodi Rohingya hísafe tará guaranteed gorér hoilé, yián añáralla acceptable né? Yián añára mani farir né? Náki añárattú aró oinno system ot zaiyóre añára hondilla step loi farir? Ki añára ehónot Arkanor mazé yar age uggúa accíl de ducmon military, uggúa accíl de powerful. Tóile tarár loiyóre añára dase kamiyabi gorí no fari. Tóile ehónor thaimor mazé dhoóñr dhoóñr ducmon dúo giyé goi, 30-35 házar military dase loiyóre ar dase 70 házar reserve force loiyóre AA buli hoi tará dase powerful tonzim hísabe tará uçí giyé. Tóile ehón ítara Arkanor dase Rohingya tákito de Bangladecor eben border foijjonto tará kobza gorí félaiye, tará kontrolot loi félaiye. Tóile ehónor thaimot Rohingya ókkole ki revolution loiyóre muúmikká zai faribó? Revolution hoó de íbar uggúa system táke. Revolution ore kamiyabi goitté regional policy buli hoó, dec iánot asé de ziín niki lanaka apu ókkol, oinno oinno átiyaror party ókkol, ítarar loiyóre mocuwara gorí, tará hono step loi zar, endilla ekkán step báfa foré. Single uggúa party ye dase, aññí ziyán hoiyúm, aññí ziyán goríyum, yián loiyóre, añáttu, aññí goríyum de yián uwa foribo yián hoiyóre, hono hálotor mazé kamiyabi gorí no fare. Oinno oinno zator do koumor bolor zorurot asé, tarár sátor zorurot asé. Tuñí ebbere mariyóre loila ari, Arkan hoó de yián. Tuáñre zodi decór atefacé gune tuáñre support no goré, tuñí kamiyabi gorí no fariba. Hétolla policy re buza foré. Policy buzíyóre dase decision lowa foré. Etolla hoó de policy maker, decision maker. Policy buzí decision making gorí fara foré. Tóile policy no buzí decision zodi making goródde óile tuñí kamiyabi gorí no fariba. Tóile etolla ehónor thaimot añára ki báfir, añárattu ki gorá foribó, añára hondilla step loi zaa foribó. Ehón añáráre Arkanor mazé dase mosala tuáñra dekór. E mosala, military mosala. Tóile tuñí honnánore tuñí dase resolving gorí fariba, ekkáno no fariba. Honóki accept no goríbo. Mogor e to Rohingyare dase accept goríbo hoór tará, bout tará dase rahám dahár. Siyasoti óuk, ze honó mikká tará dase kiyólla siyasotilla do natokolla hoó no forer. Ítarar power óiye, taráttu takot óiye, taráttu cókti asé, taráttu 35 házar military asé, ítarattu rekam dase Arkanor mazé ton 60% tarar átot giyé goi, baade dase ítarar military asé, ítara fulic banar, ítara taraiyum banar, ítara justice system banai félaiye, ítarattu zaga zaga ócoromu banai diye, Rohingya koume hodún ócoromu tuáñra Rohingyar tonzimottu banai di faijjó, hozon ócoromu banaiyó. Hodún taraiyum banaiyé de asó, hozon fulic banaiyé de asó, hozon military banaiyé de asó. Etolla ze tará, ítara to reka frene parliament ítarar, ítara bec majority. Tóile ítara ehón powerful ói giyé goi. Tóile tarár loi añárar loiyóre ki solution, ki reconciliation gorí faijjum? Yíanolla añárar activist ókkolor hañsé request gorír, onora ekkán decision, onora ekkán step lo. No honíkiye e foijjonto dase inor uore juabdehi gorér, no e foijjonto honíkiye dase inor uore báfer. Tóile añáráre Amerikaye gorí dibo, UN e gorí dibo. Tóile endilla hoiyóre añára dase zodi boi táki de óile añára dase decó hárai félaiyum. Añára zate zator forisoyó no tákibo, koumor forisoyó no tákibo. Bormar bútore asé de ítara beci cántit asé, tara aramot asé, tara eçé hodún hodún ede asé, Bormat asé de no neilai zaibálla hoó. Híinottú neili ano foribo, ín beci aramot asé, cántit asé. Tara dase honodin no neilibo, ítara bout aram asé. Neiliyóre keén goijjé, dec Mogore gosái di félai de no na. 2017-or zoriya dec Mogore gosái di félai de no na. Yá Moge hókumot gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.